Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Республикин официаллӑ делегацийӗ ҫак кунсенче Беларуҫ Республикинче влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, предприяти ертӳҫисем унти предприятисенче пулса курӗҫ. Ҫавӑн пекех Беларуҫ Президенчӗпе Александр Лукашенкопа, Раҫҫей элчипе Александр Суриковпа тӗл пулма палӑртнӑ. Делегацие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пырать. Унта халӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Ҫитес кӑларӑмсенче кун пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Ӗнер вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта бизнесменсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, кредитсем илме, кадрсемпе, налуксемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене татса пама пулӑшасси пирки калаҫрӗҫ. Владимир Путин пӗчӗк тата вӑтам бизнес витӗмӗ паян уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Халӗ шӑпах вӗсем хӑвӑрт улшӑнма е урӑх еннелле аталанма пултараҫҫӗ. Ку экономика ӳсӗмӗн никӗсӗ пулма тивӗҫ. Юлашки вӑхӑтра предпринимательлӗхе аталантарас енӗпе сахал мар тунӑ. Налук тытӑмне ансатлатнӑ, грантсем уйӑрнӑ, ҫӑмӑллатнӑ кредитсем палӑртнӑ. Анчах хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярас текенсем ҫав-ҫавах сахалӑн. Владимир Путин чи малтанах кашни регионта бизнесменсем валли ӑнланмалла тата ансат условисем, меллӗ лару-тӑру туса памаллине каларӗ. Паян Раҫҫейре 5 миллион ытла пӗчӗк тата вӑтам предприяти. Унта кашни тӑваттӑмӗш ҫын ӗҫлет. Раҫҫей экономика министрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ предприятисене пулӑшасси халӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Лару хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре те предпринимательлӗхе аталантарасси патшалӑх шайӗнчи ыйту пулнине каларӗ. Ҫак тӗллевпе юлашки ҫулсенче 1 миллиард та 350 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Паянхи кун пӗчӗк бизнес, вӑтам бизнес, пӗчӗк предпринимательсем, вӑтам предпринимательсем лайӑхрах ӗҫлесе кайччӑр тесессӗн пирӗн патшалӑхӗнчен вӗсене валли йӗркеллӗ, лайӑх пулӑм туса памалла. Мӗнпе вӗсем ҫыхӑннӑ? Бюрократи енчен, чиновниксем енчен пӗтӗм чӑрмантаракан япаласене, сӑлтавсене пирӗн пӗтермелле. Предпринимательсем валли йӗркеллӗ, лайӑх майсем туса парсассӑн вӗсем хӑйсен шухӑшсене, хӑйсен проектсене, хӑйсен бизнесне йӗркелесе ярса, ӗҫлеттерсе ярса таса тупӑш илме пуҫламалла. Паянхи куна рынок условийӗсенче пурӑннӑ майӑн эпир вӗт никама та хӑйсене тӑкаклӑ ӗҫлеттерме пултараймастпӑр. Пирӗн вӗсене пулӑшмалла патшалӑхӗнчен укҫа-тенкӗ парса, субсидисем тӗрлӗ тӗслӗ направленисем валли парса, ресурссем банксенче укҫа-тенкӗ ҫине хурсассӑн хаклӑланса карӗ. Ҫавӑнпа та чӑрмантаракан сӑлтавӗ пур. Ҫав вӑхӑтрах эпир юлашки ҫулсенче пӗр миллиард та 350 миллион тенкӗ парса пулӑшнӑ пирӗн ҫак ҫамрӑк ҫынсене. Эпир малалла ҫак пулӑшу шайне чакарасшӑн мар, шанса тӑратӑп. Паянхи калаҫу пулнӑ хыҫҫӑн федераллӑ министерствӑсем те урӑхларах пӑхасса ҫак ӗҫсем ҫине. Ҫавна майӑн эпир регион шайӗнче муниципалитет органӗсемпе урӑхларах пӑхатпӑр ҫак ӗҫ ҫине. Юлашки 3 ҫулта, 5 ҫулта эпир ҫак предпринимательский сообществӑна тата ҫӳллӗ шая аталантарса ямалла. Манӑн нимӗнле кунта иккӗленӳ те ҫук. Эпир ӑна тума пултаратпӑр. Чӑваш Республикинче Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 25 пине яхӑн ветеранне хушма укҫапа тивӗҫтерӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсем, блокада вӑхӑтӗнче Ленинградра пурӑннисем, концлагерьсемпе гетто тата фашистсем йӗркеленӗ ытти хупӑ учрежденисенче асапланнӑ ҫул ҫитменнисем, вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисем, инвалидсемпе вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен тӑлӑх арӑмӗсем 7000 тенкӗне тивӗҫӗҫ. Ҫавӑн пекех тыл ӗҫченӗсемпе вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра ултӑ уйӑхран кая мар ӗҫленисене, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӗҫленӗшӗн СССРӑн орденпа медалӗсене тивӗҫнӗ ҫынсене, нацистсен концлагерӗсемпе тӗрмисенче, геттора асапланнӑ ҫул тултарнӑ ҫынсене 3000 тенкӗ парӗҫ. Хушма тӳлеве пӗр хутчен парӗҫ, ӑна валли нимӗнле заявлени те ҫырмалла мар. Раҫҫейӗн Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ акапа ҫу уйӑхӗсенче ҫак укҫана тӳлесе татӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене ӑна пенсипе пӗрле парӗҫ, ҫар пенсионерӗсене вара Оборона министерствин ведомствисем урлӑ тӳлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен ветерансем транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Вӗсем Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, ытти регионсенче те автобуспа та, пуйӑспа та, самолетпа та, юханшыв транспорчӗпе те усӑ курма пултарӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енри 14 фронтовик Мускав, Питӗр, Севастополь, Волгоград хулисенче иртекен уява кайса курас кӑмӑл пуррине пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех ветерансене вокзалсене те илсе ҫитерӗҫ. Ҫул ҫӳрев билетне илме ветерансемпе вӑрҫӑ инваличӗсен удостоверенипе паспорт, вӗсемпе пӗрле каякан ҫыннӑн паспорт кӑтартмалла. Билетсене вокзал кассинчех параҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑра пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗсене юбилей медалӗсемпе чысларӗҫ. Медаль вручается Майковой Валентине Матвеевне. Вӗсен ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кар тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗ 34 миллион ытла пулнӑ. Ҫамрӑксене йывӑр ҫак кунсем ҫинчен каласа памалли самай. Кашнин ҫинчен уйрӑм кӗнеке ҫырса пулать. Вӑрҫӑ хирӗнче ҫапӑҫнисемсӗр пуҫне тылра вӑй хунисене те манмалла мар. Мария Константинова 87 ҫулта ӗнтӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑхра ырми-канми ӗҫленӗ. 1941 ҫулта унӑн ачалӑхӗ пӗтнӗ, тет вӑл. Ҫак медаль вӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ, савӑнтарать те, куҫҫуль те кӑларать. Ҫавӑнпа хальхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ сунаҫҫӗ вӗсем. Вӑрҫӑ никама та телей кӳмест. Регина Кубайкина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Республика. Пирӗн тепӗр сюжет геройӗ те вӑрҫӑ паттӑрӗ. Валентина Лахман Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ветеран Шупашкарти 37-мӗш шкулта ҫар мухтавне халалласа музей йӗркеленӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Валентина Васильевна ҫамрӑк экскурсоводсене ҫӗнӗ экспонат парнелерӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна Валентина Васильевна халӗ те астӑвать. Ун чухне 18 ҫулта пулнӑ вӑл. Хӑйӗн кӑмӑлӗпе салтак атти тӑхӑннӑ, чылай ҫапӑҫу витӗр тухнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсене хӗвел тухӑҫ Пруссире вӗҫленӗ. Хаяр вӑрҫӑ вӗҫленсен те килне таврӑнайман. Ҫичӗ ҫула яхӑн халӑх хуҫалӑхне ҫӗклес ҫӗре хутшӑннӑ. Пур ҫӗрте те вӑл хӑйӗнпе пӗрле гитара илсе ҫӳренӗ. Фронтри юлташӗсем панӑ парне паянхи кунччен те лайӑх упранса юлнӑ. Ҫулсем пынӑ май ветерана музыка хатӗрӗпе выляма йывӑртарах пулса пырать. Ҫавӑнпа та вӑл ӑна Шупашкарти 37-мӗш шкулти музея парнелерӗ. Ӑна вӑл хӑех йӗркеленӗ. Хӑй хӗсметре пулнӑ ҫыхӑну тата сасӑлав, сывлӑш сӑнавӗн 101-мӗш батальонне халалланӑ. Унсӑр пуҫне тӑватӑ ҫул хушши вӑрҫӑ хирӗнче окопсем чавса нушаланнӑ кӗреҫене те пачӗ. Хальхи вӑхӑтра Валентина Васильевнӑна килтен тухса ҫӳреме ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та ветеранпа тӗл пулма шкул ачисемпе вӗрентекенсем, ытти хӑна килне хӑйсемех килеҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Ирина Клементьева та Валентина Васильевнӑна саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Елена Гальперина, Александр Петров. Чӑваш наци музейӗнче тӗнчипех паллӑ хӗҫ-пӑшал шухӑшласа кӑларакан Михаил Калашниковӑн пултарулӑхӗпе паллашма май пур. Ижевск хулинчен чаплӑ Калашников курав ҫитрӗ кунта. Унӑн экспозицийӗсем пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Куравра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенчен пуҫласа паянхи кунччен ҫарта усӑ куракан хӗҫ-пӑшал чылай. Вӗсем хушшинче Михаил Калашниковӑн пӑшалӗсем те. Чи паллӑ тӗслӗхсенчен пӗри 1947-мӗш ҫулта тухнӑ Калашников пӑшалӗ. Ҫак автомат вӑл хӑйӑрта та, шурлӑха ӳксессӗн те, шывра та яланах пеме пултарнӑ автомат вӑл. Мӗншӗн тесессӗн Калашниковӑн ӑслӑлӑхӗ ҫак пӗтӗмпех автомат ҫинче тытӑнса тӑрать. Армине каякансен пӗтӗм техникӑна лайӑх пӗлмелле. Ҫавӑнпа та шкулта та физикӑна, математикӑна тата ҫак пӗтӗм вӑрҫӑ хатӗрӗсене лайӑх пӗлни питӗ усӑллӑ. Калашников шухӑшласа кӑларнӑ хӗҫ-пӑшала ҫар ҫыннисем тӳрех йышӑнман. Вӑл ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илменрен пӑшал туса кӑларассинче иккӗленнӗ. Каярахпа вара ун хӳтӗлев хатӗрӗсемпе 60 ытла патшалӑхра усӑ курма пуҫланӑ. Автомат хӳтӗлемелли тӗллевпе тунӑ тесе каланӑ Калашникова хӑйӗн автомачӗ ҫинчен. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемшӗн ҫакна ӑнланни питӗ хаклӑ пек хаклӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Курава килнӗ ҫамрӑксем Раҫҫей паттӑрӗн вӑрӑм кун-ҫулӗнчи наградӑсемпе, пурнӑҫӗнчи самантсемпе кӑсӑклансах паллашрӗҫ. Кунта пӑшал конструкторӗ ҫырнӑ кӗнекисем, ӗҫ хучӗсем, сӑн ӳкерчӗксемпе ытти япаласем. Куракансем кунта ҫӗртме уйӑхӗчченех килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Республикӑри шкулсенче апатланнӑшӑн алӑ лаппипе усӑ курса тӳлеме пулать. Раҫҫейре ҫак технологипе хальлӗхе пирӗн регионта кӑна усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейре «Пуласлӑхри шкул» проектпа паллаштарчӗҫ. Ҫак проекта хута яни ашшӗ-амӑшӗшӗн те, шкулта вӗренекенсемшӗн те питӗ меллӗ. Ачасен хӑйсемпе пӗрле укҫа илсе ҫӳремелле мар, портфельте карта шырамалла мар. Ҫитменнине вӑл ҫухалма та, хуҫӑлма та пултарать. Виҫҫӗмӗш лицейра вӗренекенсем вара менюра мӗн килӗшнине суйлаҫҫӗ те банкомат патне пырса алӑ лаппине сканер тӗлне илсе пыраҫҫӗ. Аппарат алӑ тупанӗнчи ӳкерчӗке вулать те банкомата унти информаци каять. Ун хыҫҫӑн шкул ачин счетӗнчен укҫа хывӑнать. Ашшӗ-амӑшӗсен те пластик карттине илмелле мар. Ачи мӗн ҫинине телефона килекен СМС-ҫырура кураҫҫӗ. Ачасен апатланӑвӗшӗн банк карттипе, хут укҫан, перекет банкӗн онлайн-интернет-сервисӗпе усӑ курса тӳлеме пулать. Ҫакӑншӑн хушма тӳлев илмӗҫ. Перекет банкӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский каланӑ тӑрӑх, республикӑри 28 шкул ҫак мелпе усӑ курма тытӑннӑ. Кӑҫал ӑна тата сакӑр шкула кӗртме палӑртнӑ. Биометри проектне пирӗн ентеш, Шупашкар ҫынни шухӑшласа кӑларнипе ҫак мелпе пирӗн республикӑра ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Анчах вӑл Шупашкарта кӑна мар, район шкулӗсенче те пур. Хальхи вӑхӑтра «Пуласлӑхри шкул» проекта Атӑл тӑрӑхӗнчи 36 вӗренӳ заведенийӗ хутшӑннӑ. Унта 20 пин ытла шкул ачи вӗренет. Проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе кайсан малалла ӑна Питӗре ярса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Шупашкар ертӳҫисем тата халӑх контролӗн хастарӗсем хулари кафесен ӗҫ-хӗлне тӗпчерӗҫ. Ҫул ҫӳреве вӗсем сӗм ҫӗрле иртрӗ. Предпринимательсене кун пирки пӗлтермен. Хулара пурӑнакансем кафесем ҫинчен ӳпкев ҫырнӑ. Вӗсем саккуна пӑснине пӗлтернӗ. Каҫхи рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Ҫак кафене кӗричченех халӑх контролӗн ӗҫченӗсен куҫӗ тӗлне хитре мар ӳкерчӗк тӑрӑнать. Урайӗнчи ҫӳп-ҫаппа пирус юлашкисем выртаҫҫӗ, стенасене киревсӗр сӑмахсемпе ҫырса пӗтернӗ. Вырӑнта пурӑнакансем ку кафе пирки тахҫанах ӳпкелешеҫҫӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева пӗлтернӗ тӑрӑх, хулара пурӑнакансенчен час-часах ӳпкев хучӗсем килеҫҫӗ. Вӗсен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ каҫхи кафесем нумай шар кӑтартаҫҫӗ иккен. Тӗлӗнмелле те, харкашу, юрӑ-кӗвве хытӑ яни, коридорти ырӑ мар шӑршӑ кунта ларакансене чӑрмантармасть. Клиентсем чиновниксемпе журналистсенчен те вӑтанмаҫҫӗ. Съемка вӑхӑтӗнче те эрех ӗҫме чарӑнмарӗҫ вӗсем. Депутатсем кафе ертӳҫисене саккуна пӑхӑнса ӗҫлеменшӗн айӑплаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна ҫитес вӑхӑтрах хупӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче кун пек вырӑнсем йышлӑ. Тӗп хула администрацийӗн пасарпа предпринимательлӗхе аталантаракан пайӗн ертӳҫи Фасиха Солдатова палӑртнӑ тӑрӑх, Вӗсенче клиентсене паха апатпа тивӗҫтермеҫҫӗ, кукӑль-пӳремече кирлӗ пек упрамаҫҫӗ, санитари нормисене пӑхӑнмаҫҫӗ. Эрехе кафере кӑна ӗҫме юрать. Унӑн хупӑлчине сутуҫӑн уҫса памалла. Ку саккуна та пӑсаҫҫӗ сутуҫӑсем. Клиентсем эрехе лавккари пек туянаҫҫӗ те малалла урӑх ҫӗре ӗҫме илсе каяҫҫӗ. Ҫакӑ вара йӗркеллӗ пурӑнакансене питӗ кансӗрлет. Администраци ӗҫченӗсем кафе хуҫисене тупӑш пирки кӑна мар, ҫак бизнесӑн тӳнтер енӗсем пирки те шухӑшлама йыхӑраҫҫӗ. Унсӑр ҫакӑн йышши кафесен хура списокне йӗркелӗҫ. Саккуна пӑсакансене эрех-сӑра сутма ирӗк памӗҫ. Каҫхи рейдсене малалла та ирттерӗҫ. Ҫӗрпе ӗҫлекен кафесен тимлӗ пулмалла, саккуна пӑхӑнса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки сюжет пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.